ma toa tua sili e se. O lea tua oe whafonga I talu sanga lau whanau whatutu. O iai o luma mātou talu sanga. Whawhitai, ma whātua e sena. Ai liu aro mai o whafonga. A o whaneu atu mātou ana honga. E te māpa iai, e whamanu rio mai tuku lama o tama ma teini. Au tala ho, ma aunga asu sa o le ko tama luenga a California I Celtic. Yo mau uma e tama ma teini tala ho o Carson SEC mo kanana ho. O ta leni ma ama waa ese mo lunga nai. Yo lilingi mai no mana, o lo file mui lunga o mātou le whanau. Yo whatupu yo mātou loto ma mama, le awa le leo lawa fiu. Yo mātou ana e whai tau la tusipura, o ira. O mātou fio e moni mau ia Yesu ki riso. I upu mātou te tau tala ai, I ami o mātou te whaatino ia so uma. I o mātou mau whawhangu, whamono enga e maise ia te ino mātou wala, I aso uma mātou rau. E whamanu ia I leo whangaruenga le tua, Sunga I toa ina ma whare tua, whai te au ma whare tua, a wao ma whare tua. Mātou ma aina, ai maise tupulama o tama ma teino sa hoa I Amerika nei. Our Heavenly Father, our Lord and Savior Jesus Christ, and our great helper, the Holy Spirit, we come before you to bring our petitions and our requests. In the name of our Lord, we ask for your indwelling power to stir in the hearts of the youth a great desire to serve the Lord in all our strength, mind, body, and spirit. Lord Jesus, equip and fill our hearts and minds with heavenly gifts as we strive to walk in the narrow path of righteousness, the path of sacrifice, the path of faith, and steadfast love for you, our God. In the name of Jesus Christ, may you bless the servants of God, our parents, and the youth of Samoa in America. In Jesus' name, our Lord and Savior, amen.